我们现在看到的是菲律宾的国家的地图。Kita lihat ini adalah peta negara Filipina。我们教会也分布在北部、中部还有南部。Gereja kita ada di bagian utara, tengah dan selatan。那福音最兴旺的地方在菲律宾的南部 Mindanao 这个岛屿。Jadi Injil kita amat berkembang pesat di sebelah selatan, yaitu sebelah yaitu Mindanao. 在这个岛屿当中有一个城市叫拉瑙。Jadi dalam kepulauan yaitu Mindanao ini ada sebuah kota yang bernama Lanao. 我们看下一面。Seterusnya. 这是目前我们那边的拉瑙教会非常简陋的一个建筑物。Ini adalah satu bangunan yang agak ringkas, yaitu dalam gereja tempat itu. 现在在沙巴几乎也找不到这样的会堂。Kalau di Sabah memang jarang-jarang lah kita nampak gereja sedemikian. 但是神的恩典在他们身上还是那么的丰盛。Namun kasih karunia Tuhan begitu berkelimpahan di atas mereka. 福音在1990年传到拉瑙这个地方。Jadi Injil disebarkan ke Lanao pada tahun 1990. 当时在福音传进去的这个历史当中看到神的慈爱和公义。Di apabila Injil disebarkan ke sana, kita melihat tentang kasih setia dan juga yaitu keadilan Tuhan. 在1990年的时候。Pada tahun 1990. 那在这个地方有一个五旬节教派的牧师。Jadi di tempat ini ada seorang pastor dari yaitu Nazab yaitu Pentecost. 他认识我们教会一个早期的工人。Dia mengenali seorang pekerja awal gereja kita. 那这个跟我们这个工人讨论道理到三更半夜。Sehingga dia berbincang firman dengan pekerja kita itu sampai larut malam.他非常钦佩，也非常信服于真耶稣教会的教义。Jadi sangat kagum dan juga dia percaya tentang yaitu yaitu segala dasar kepercayaan ataupun dogma gereja Yesus benar. 所以他回到这个拉瑙这个地方牧会的时候，他开始传讲实践。Jadi apabila dia kembali ke Lanao dan mengembala di sana, dia mulai menyebar ataupun yaitu memberitahukan Injil tentang yaitu 10 hukum. 也开始教导本会的教义。Dan dia juga mulai mengajar doktrin gereja kita. 那时候也碰到一些挫折跟村子里面的逼迫。Masa itu ada juga halangan dan juga desakan dari kampungnya. 但是感谢神，他们凭着信心靠神度过每一个难关。Namun kita syukurlah kepada Tuhan dengan bersandarkan Tuhan dan imannya itu dia dapat mengharungi segala kesusahan. 那隔一年1991年。Dan setahun kemudian 1991. 张飞利长老，就已故的张飞利长老，那时候是传道。就第一次呢来到拉瑙协助圣工。Jadi mendiang penatua Philip Chong, masa itu pendeta Philip Chong, dia telah sampai di Lanao untuk membantu kerja suci. 在那次的访问当中有50个人接受本会的合法的洗礼。Dan dalam lawatan kalinya itu ada 50 orang menerima pembaptisan gereja kita. 那后来我去访问这个地方的时候，我听那边的工人讲这个见证。Apabila saya melawat tempat itu, pekerja di sana juga menyampaikan kesaksian ini. 其实我也亲自从张长老的口中听过这个见证的分享。Dan saya juga sendiri mendengar yaitu penatua Philip Chong mengongsikan kesaksian ini. 当时受洗的姐妹当中信徒当中有一个姐妹叫 Terry Badiang。 Jadi antara yang menerima pembaptisan adalah seorang saudari yang bernama Terry Badiang。 这个姐妹其实她已经是身体瘫痪的，不能走路，生活作息没有办法自理。Jadi saudari ini asalnya dia itu sudah lumpuh, di mana dia tidak dapat berjalan, tidak dapat mengurus diri。 而且她神志也不太清醒， sehingga dia pun kurang sedar diri， 所以也没有办法跟人家沟通，也不会说话。Dia tidak dapat berkata-kata ataupun berhubung dengan orang lain。张长老
她记忆中说那一次受洗哦，这个姐妹他们是把她让她躺在一个牛车上面。Jadi dalam ingatan yaitu penata cong yang masih ingat masa pembaptisan itu mereka mengangkat saudari dan meletaknya di atas kereta lembu. Lalu 用水牛把它拖到河里接受本会的洗礼. Kemudian ditarik oleh kerbau sampai ke tepi sungai untuk menerima pembaptisan. 那这个洗礼结束之后呢，隔一天长老就离开。这个地方就回沙巴了。Jadi apabila pembaptisan telah selesai, hari kedua penata cong telah kembali ke Sabah. 那后来他听到这样的消息。Kemudian dia telah mendengar ada satu berita. 就这个姐妹受洗之后，她身体慢慢的康复。Bahwa setelah saudari ini menerima pembaptisan, tubuhnya semakin menjadi sembuh. 意志越来越清醒。Dan mendapat kewarasan. 她本来在医院。家人带他看医生的时候，医生已经跟他说把他送回家，已经没有办法了，医院方面已经做不了什么。Tiba asalnya apabila ahli keluarga membawanya berjumpa dokter di hospital, dokter pun mengatakan bawalah balik ke rumah sebab dokter pun tidak berdaya. 那他受洗之后 ，setelah dia dibaptis， 他学会怎么坐起来 ，dia dapat berduduk， 他后来学会怎么站 ，kemudian dia belajar untuk berdiri， 学会走路。Belajar untuk berjalan. 然后精神完全的恢复正常。Di semangatnya itu kembali normal. 跟普通人一样。Sama seperti orang biasa. 我在应该是三年前访问这个地方的时候。Kira-kira tiga tahun yang lalu saya melawat tempat ini. 很可惜的 我没有找到这个姐妹，他们说她刚好不在。Jadi sayang sekali lah saya tidak dapat mencari saudara ini. Masa itu dia tidak ada di sana. 他是本身就是一个活活的见证。Dialah memang kesaksian yang hidup. 洗礼不是为了医病。Jadi pembaptisan bukan untuk menyembuhkan penyakit. 洗礼的功效是要赦罪。Jadi khasiat pembaptisan adalah untuk mengampuni dosa. 但是为了要证实这样的洗礼合乎圣洁洗礼是大有功效的。有赦罪的功效，所以往往会有附带的恩典。Tapi untuk mengesahkan bahwa pembaptisan yang menepati Alkitab ini adalah yang berkhasiat dan juga yang itu membawa khasiat mengampuni dosa, jadi ada yaitu kasih karunia sampingan. 就能够让我们对这方面的道理更加的深信不疑呀。Supaya kita menjadi benar-benar cukup percaya tentang firman ini. 那过了一年之后。Selepas setahun. 1992年 tahun 1992那时候呢联总就拨款给这个地方呢盖会堂 买地盖会堂 jadi ibu gereja antara bangsa telah menyumbang ataupun menyumbang dana kepada gereja di sini untuk membeli tanah dan membina aula gereja 当时候呢在这里的一个弟兄在负责买地盖会堂的一个弟兄Dan masa itu seorang saudara di sana dia dipertanggungjawabkan untuk membeli tanah dan membina gereja. 他跟我们当时的一个早期的工人就起了争执。Dan telah ada suatu pertengkaran ataupun pertikaian dengan seorang pekerja awal kita. 他怀疑说联总所拨款下来的款项不止这些。Dia ragu-ragu, yaitu dana yang datangnya dari ibu gereja antara bangsa bukan sekadar itu saja. 他就怀疑说一部分的款项被那个工人私下吞掉了。Jadi dia mencurigai bahwa pekerja itu telah mengambil sebagian dana itu. 所以为了这个事情呢，他们起了争执，结果他就把这块地这个建筑物就把它霸占起来，作为自己的家。Jadi oleh sebab ada pertikaian ini, jadi dia telah mengambil tanah dan juga bangunan di tanah itu menjadi rumah sendiri. 那信徒也没有办法在那边聚会。Jadi jemaat tidak dapat berkebaktian di sana. 所以那个时候信徒只好在家里聚会。Di masa itu jemaat berkebaktian di dalam rumah. 所以他也跟我们信徒就关系就决裂就分开了。Jadi hubungannya telah terputus dengan pemercaya. 离开真耶稣教会。Dan dia telah meninggalkan gereja benar. 那过了不久，很快的，他就有一次在骑摩托车发生意外。
Tidak lama kemudian, satu kali dia menunggang motosikal dan mengalami kemalangan. 他一个脚就受伤，就成为跛脚。 Di sebelah kakinya itu telah cedera dan tempang. 那很快的结果的。 Tapi mula-mula kaki saja yang tercedera, tapi tidak sangka pula tidak lama kemudian dia telah meninggal dunia. 那接着不久，他太太也跟着离世。 Tidak lama kemudian istrinya juga meninggal dunia. 那这个房子就空掉。 Jadi rumah ini telah menjadi kosong. 那后来他的大女儿就住进来。 Kemudian yaitu anak perempuan sulungnya tinggal di rumah itu. 结果 搬进来之后，第一个晚上就睡不着。 Setelah dia pindah ke rumah itu, pada malam pertama dia tidak dapat tidur. 第二个晚上也睡不着。 Hari kedua pun tidak dapat tidur. 那在这个地方就是睡不着。 Jadi dia tidak dapat tidur di tempat ini. 在想说，哎，为什么搬来这个地方会失眠？是不是环境问题？陌生进来，新的环境没有适应。他说回老家。 住几天看看. Jadi dia fikir apakah kerana persekitaran yang baru dia tidak dapat tidur. Jadi dia mau kembali ke rumah yang lama dan cuba beberapa hari. 没想到说搬回老家之后不但睡不着. Jadi tidak sangka pula apabila pindah kembali ke rumah lama dia tidak bukan sekadar tidak dapat tidur. 搬回去之后反而死在家里. Setelah dia pindah ke rumahnya yang asal, dia mati di rumah itu. 死了第三个人. 这是第三个离世的家人. Nah, inilah ahli keluarga ketiga yang telah meninggal dunia. 所以那段时间，大家都觉得说，这个房子不平安，好像被神咒诅。 Setelah masa itu, semua orang menganggap, yaitu rumah itu tidak tentara, bagaikan telah dikutuki oleh Tuhan. 那这个房子呢，就一直空着。 没有人敢搬进去住. Jadi rumah itu telah dikosongkan dan tidak ada orang yang berani pindah dan tinggal di sana. 我们看下一张相片. Kita lihat gambar seterusnya. 那上面的这个就是本来连总拨款下来要盖会堂的这一块地跟这个房子. Jadi gambar di atas adalah yaitu tanah yang asalnya yang diberikan dana dari Ibu Gereja Antarabangsa untuk membina gereja. 刚好在马路旁边呢. Ya, itu tepat di tepi jalan. Oh, nah, 后来到了 2017年. Kemudian sampai tahun 2017. 他的弟弟，这个主人，他的儿子，小儿子. Jadi tuan rumah itu adiknya, kemudian anak yang kecilnya itu. 他本来心里想说，这个地方感觉上是被神咒诅的，所以应该要把它归还给教会。 Jadi dia percaya kalau tempat ini rasanya telah dikutuk oleh Tuhan, jadi haruslah dikembalikan kepada gereja. 因为他也了解说，他父亲把这个会堂霸占了。 Sebab dia pun tahu bahwa yaitu ayahnya itu yang telah pun menduduki rumah itu dengan sendiri. 所以他就打算说要把这个会堂跟这块地呢，就归还给真耶稣教会。 Jadi dia berjadang untuk mengembalikan tanah dan juga bangunan gereja itu kepada gereja Yesus benar. 但是他有一个小妹。 Tapi dia ada seorang adik kecil, adik perempuan. 那这个妹妹呢，她是一个有钱人。 Jadi adik perempuannya ini seorang yang kaya. 在马尼拉开赌场。 Dia membuka kasino di itu Manila. 所以相当有钱. Jadi dia memang sangat kaya. 他说不行，不要归还给教会，这个房子我来装修. Jadi dia kata tidak boleh. Yang rumah ini saya mau, saya akan ubah suai. 所以这个房子后来就装潢了，非常漂亮. Kemudian ya rumah ini telah diubah suai dan menjadi sangat indah. 那没有想到说在那一年呢，他的赌场。 他在赌场得罪了一个客人. Dia tidak sangka pula pada tahun itu dia telah menyinggung seorang yaitu seorang pelanggan kasinonya. 后来就闹官司. Dan dia termasuk dalam perbicaraan mahkamah. 那么就法庭就安排时间说要给他们审讯. Jadi mahkamah mengatur waktu perbicaraan. 到了上庭的那一天，他就来到法庭的
众门前。Dia baru sampai hari pembicaraan itu, dia telah tiba di depan pintu besar yaitu mahkamah. 刚好一部摩托车经过。Dan kebetulan sebuah kereta itu motosikal melalui. 一个杀手就朝他的这个头上开枪。Dan seorang pembunuh upahan telah itu melepaskan tembakan ke atas kepalanya. 那一枪就正中额头。Dan tembakan itu tepat pada yaitu dahinya. 倒在法庭面前死掉。Dan dia mati tumbang di depan mahkamah. 这个整个过程好戏剧性的发展，好像在演戏一样。Jadi perkembangan yang begitu dramatik seperti dalam wayang. 所以他的家人呢，后来都不敢搬进来。Jadi kemudiannya ahli keluarganya itu tidak berani untuk berpindah ke sini. 本来小弟有跟我们那边的工人说，去跟他们谈判，敢把这个会堂跟这块地要回来。Jadi saya pun berkata kepada pekerja di sana, cubalah berbincang dengan mereka untuk yaitu meminta kembali tanah dan gereja itu. 但是后来没有想到，他们还是决定把这个会堂跟这块地卖给回教徒。Tapi akhirnya mereka telah membuat keputusan untuk menjual bangunan dan juga tanah itu kepada yaitu penganut Islam. 那这个让我想起说圣经里面所说的话。Jadi ini saya memikir, saya terfikir yaitu sebuah nas suci. 神确实是慈爱，但是又是公义的神。Bahwa Tuhan memang penuh kasih setia, tetapi Tuhan adalah Tuhan yang adil. 同一个教会当中有信徒经历到神极大的恩典跟慈爱。Di dalam gereja yang sama, adanya pemercaya telah mengalami yaitu kasih setia Tuhan yang begitu agung. 完全瘫痪的意志，意识不清醒的，竟然受洗之后完全的得到医治。Itu seorang yang telah lumpuh dan tidak ada sedar diri itu, dia dapat disembuhkan dengan sepenuhnya. 但是当信徒不敬畏神。Tetapi apabila pemercaya tidak takut akan Tuhan, 对神不诚实，霸占神的家， dan tidak jujur dan yaitu duduk tempat rumah Tuhan dengan sendirinya, 结果搬进去住的连续就死了四个人了。Jadi mereka yang pindah ke dalamnya itu telah berturut-turut empat orang telah mati. 这个让我想起加拉太书里面第六章十七节第七节第六章第七节。Dan kita saya terfikir tentang di Galatia pasal 6 ayat 7. Galatia 书第六章第七节。不要自欺，神是轻慢不得的。人种的是什么，收的也是什么。这个说神是轻慢不得的。Di sini bahwa mengatakan Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan. 所以每一个人都要为自己的行为来负起责任。Jadi setiap orang haruslah bertanggung jawab terhadap perbuatannya sendiri. 我们种的是什么，收的也就是什么。Jadi kita akan menuai dari apa yang kita taburkan. 所以我们诚实信靠神，全心全意的爱神，那我们经历的是神的慈爱和恩典。Jadi kalau kita jujur dan kita percaya akan Tuhan dengan sepenuhnya, maka kita akan mengalami kasih setianya. 那人如果失去了敬畏神的心，轻慢神，这个失去的是永生。Jadi sekiranya seseorang itu hilang hati yang takut akan Tuhan dan dia mempermainkan Tuhan, maka dia akan kehilangan hidup yang kekal. 这是第一个见证。Ini adalah kesaksian pertama. 就是发生在菲律宾拉瑙这耶稣教会。Yang berlaku di gereja Lanao di Filipina. 感谢主，现在那边信徒还是。我们教会还是在坚持信仰。Syukur kepada Tuhan, pemercaya di sana masih teguh dalam kepercayaan. 本来会堂被霸占之后，他们只在家里聚会。Jadi apabila gereja telah pun dirampas ataupun diduduki dengan tidak sah, mereka tidak dapat berkebaktian. 后来有一个传道人到那边访问的时候很认真去访问信徒，关心信徒。Tapi kemudian ada seorang yaitu penginjil, pendeta yang begitu berusaha untuk melawat yaitu pemercaya. 圣灵动工，信徒再次的发起热心。Roh Kudus bekerja dan segenap jemaat sekali lagi mendapat yaitu
kehangatan semula. Lalu ada信徒奉献一块地. Tidak ada pemercaya yang telah membuat persembahan sebuah sebidang tanah. Mereka berada di sana untuk membina gereja. Dan di sanalah mereka membina semula gereja. Sehingga kita melihat gereja itu sangat ringkas. Walaupun kita melihat yaitu aula ataupun bangunan gereja yang agak ringkas. Tetapi juga menunjukkan mereka keyakinan dan kasih sayang. Namun yang menunjukkan yaitu iman mereka yang bernilai dan juga hati yang mereka kasih akan Tuhan.